Honna tangpi 23na ni na i lungngaih dingin Isaiah a lian 35, neu 4 pan 7 le James laikhak a lian 2 a neu 1 pan 5. Lungdamna Lai Siangtho ah Marku a lian 7 a neu 31 panin ah 37 ciang i lungngai ding hi. Hih sungah a masa in ah Isaiah sung lungngai le hang, Isaiah sungah a dam lo mite damna a piakna, a diakin ah Pasian in ah mi cimawhte, mi dam lote, mi gentheite a don tawntung lam i mu thei hi. A diakdiakin bilngongte, kampau thei lote, haksatna tuamtuam, pumpi dam lohna tawh a tuakte Topa in a don hi cih pen i mu thei hi. Mitmu lote in ah mu kik ding hi. Kampau thei lote in kampau kik ding hi. A pai thei lote in ah pai kik thei ding hi ci-in ah Isaiah in ah a genkholhna thu pen tuni in ah Topa Jesu in ah a gamtatna tawh Lungdamna Lai Siangtho sungah ang tangtungnate i mu thei ding hi. Hih Lai Siangtho nihna Paul in ah James tungah a laikhak hi a, hih sungah bang mu thei hiam cih leh kideidanna i hoih lohna i mu thei. Khristiante hih manin, Pasian umte, Pasian itte hih manin khat le khat kideidanna i gamtat khak loh ding pen kidop dingin ah hilhna ahi hi. Pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho sungah gentehna in ah i muh in ah bang ci hiam cih leh, pawlkhatte in ah mihau puan hoih nono silhte zongin, sui khawng a bulh zote zongin ah pibawl in ah biakinn ah hong pai ciangin kikhopnate ah mun hoihte pia in ah hih takah nang tu in ci-in ah pibawlnate ahi zongin, a zawngte puan hoih lo silh, puan lui silh a hong paite hi leh thudon loin amaute hi leh awlmawh pha lo in ah a gamtatnate uh, amaute in ah a donnate uh, a lah theih, a lah lohnate uh, kideidannate, tua bangin ah na nei uh leh note lungsim hoih lo, lungsim sia neite na hi uh hi ci-in ah i mu thei hi. Paul in ah Jacob tungah a laikhak pen eite mimal khat ciat khat ciat adingin zong manpha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Khristiante i hih manin Khristian ahi lote bangin ah kideidannate i neih khak loh ding pen nakpi takin a thupi hi. Leitung nuntak zia en le hang a neite kipi muh in ah, a neite kiliat bawlsak in ah, sum le pai nei diakdiakte bang kipi bawl phadiak hi. A diakin a pawlpi sungah zong tua dan a om thei hi. Pawlpi sungah pen upna hauh ding thupi zaw hi. Neihsa lamsa hauh sangin puanten niktente hoihna ah hauh sangin i upnate ah i hauh ding, i upna ah i picing ding pen nakpi takin ah lianzaw hi, manpha zaw hi cih pen tuni Lai Siangtho nihna sungah i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa sungah upna a nei eite, Topa nungzuite, Topa nasemte, Topa tate, Topa tanute ahi khat le khat, no partiality a kici a tuam in ah kideidan in ah a hau le a haute pibawl cih dan hi lo in ah, Khristian sungah, Topa Jesu sungah upna khat i hih mah bangin unau khat bangin ah i om theih ding, a haute in ah kiliatsak loh ding, a zawngte zong lungneu loh ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian sungah eite in ah pumkhat i hihna a lang nuam ahi hi. Kideidanna in ah kipumkhat thei lo hi. A liante, a haute kipi muh luatna in ah, tua in ah Khristian lungsim hi lo hi. A neu, a zawng, a cimawhte zong kineu et luatna in ah Pasian mai-ah a man lo ahi hi. Ei le ei kineu et lo in ah kiniamkhiat ding ahi hi. Pasian deihna in kineu et hi lo in ah kiniamkhiat ahi hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho nihna in hong hilh in ah, i nuntakna ah, i Khristian gamtatnate ah, Khristian bangin ah i omnate ah, unau sanggam khat bangin lungsim hoih lungsim phate tawh i kalsuan ding, khat le khat kideidanna om het loin, khat le khat ki-it diamdiamin kalsuan ding, Topa sungah kei tungah hong kibawl ding ka deih loh mah bang mi tungah bawl kei ning, kei tungah hong kibawl ding ka deih mah bang mi tung bawl ning cih lungsim tawh i kalsuan nadingin ah tuni Lai Siangtho in ah thu hong hilh hi. Lungdamna Lai Siangtho ah Topa Jesu in ah a dam lo khut, a dam lo mipa khat a damsakna i mu hi. A diakin ah a kam, a bil, a pau thei lo, a bil a za thei lo, tuate tuni in ah Topa Jesu in hong damsakna i mu hi. Topa Jesu kiangah khuaza thei lo khat hong paipih in, Topa Jesu in ah tuapa mundang paikhiatpih in a bil sung a khutme tawh sawksak hi. Bang khiatna hiam cih Gregory in ah hong genna ah, Pope Gregory, Saint Gregory in ah hong genna bang ci hiam cih leh, Topa khut pen Kha Siangtho cihna hi. Lai Siangtho sungah Topa khut, Topa vangliatna pen khutme, the finger of God, Topa i khutme pen vangliatna a lakna hi. Kha Siangtho i vangliatna a lakna hi. Tua manin Topa Jesu in ah hih bengngawngpa a bil sungah a khutme a khumna in ah Topa vangliatna a thakin pia in, upna hangin ah damkikna, upna hangin ah suahtakkikna a piakna ahi hi. A pau thei lo, a lei a tang thei lo pen tangkiksakin, pongman bakin nuamtan paukiksak thei. A cillum tawh a lei doksak kikin damkiksak hi. Tua hi Topa Jesu i gamtatna in ah mite tungah damna a piaknopna lam, a dam nuam ama kiangah a zuante cikmah in ah a nial loh lam i mu thei hi. Tua hi in tuni hih Lungdamna Lai Siangtho zongin, Isaiah Lai Siangtho sungah zongin, Jacob Lai Siangtho sungah zongin, Pasian i vangliatna, damsakna, a diakin ah bengngawngte, mitmu lote, pau thei lote, hihte pen Topa in ah ama i vangliatna tawh bawl kik hi, damsak kik hi, cih pen i mu thei hi. Tuni Isaiah in ah i sunglam damlohna hong gual hi, tampi tak hong gual hi. I sunglam damlohna in ah bang kan hi diam? Mite tungah i hoih zawh lohnate zong damlohna hi. Mite i hehpih theih lohnate zong damna hi, damlohna hi. Mite i it theih lohnate zong damlohna hi. Tua hi manin ah lungsim khalam damlohna ci thei ding hi hang. I lungsim a dam loh ciangin mite it dingte ki-it thei lo hi. Mite mudah loh dingpi nangawn pen kimudah hi. Mite hazat loh dingpi nangawn pen kihaza hi. Tuate pen tuni in ah lungsim lam damlohna, interior ailments, interior illness, i sunglam ah damlohnate ahi hi. Tua sunglam ah damlohnate tuni in ah Topa in ah hong damsak nuam hi. Ei dam mahmah i kisak, i mitmu, kampau setset thei, khuaza setset thei, ahi zongin i damlohna tampi tak om lai hi. Tuate in ah kha nuntakna sungah hong nawngkaisak damlohnate hi. Mawhna, khialhna, diklohna, hoihlohna, siatna, mantat lohna, thuman lohnate, tuate hong damlohna vive ahi hi. Tua hi manin ah khalam damlohnate tuni in ah hong damsak thei Topa ahi hi. I pumpi damlohnate zong Topa in damsak mah bangin ah i khalam zong hong damsak thei pa ahi hi cih pen phawk in, tuni Lai Siangtho sungah i zakte, eite in ah a thak in ah ngaihsun pha in, Topa i vangliatna, Topa i hihtheihna tungah kinga in, i damlohna khempeuhte Topa hong damsak in, ka hoih lohna khempeuhte hong hoihsak kik in, ka cih theih lohnate uh, ka sep theih lohnate uh, a hoih ka sep khak lohnate uh, a hoih ka sep zawh nading uh, dikna, manna, cihtaknate tawh ka nuntak zawh nading un hong huh in ci-in ah Topa tungah kiniamkhiatna tawh eite in i zuan ding ahi hi, thu i nget ding ahi hi. Tua hi leh Topa i deihna tawh kituak in eite in ah pumpi, kha, lungsim cidam in ah hih leitungah i dam sungin Topa tawh kikawm khawm in, ni khat ni ciangin I nuntakna a bei ciangin Topa tawh a tawntungin ah nungta thei ding hi hang. Tua dingin ah hih leitungah i om sungin hong damsak lote, hong cimawhsakte, hong kideidansakte eite in ah i pelh zawh nadingin ah, i nutsiat zawh nadingin ah thupha ngen ni. Kha Siangtho thupha ngen ni. Kha Siangtho in ah thupha hong pia leh, tuni in ah biangngongte Topa khut me in ah a lawng ciangin ah a dam mah bangin Topa vangliatna ei tungah hong tung leh eite in zong i dam lohna khempeuh, i pumpi dam lohnate bek tham loin i lungsim, i kha dam lohna khempeuhte zong damna ngah ding hi cih pen tuni in ah a thakin a phawk ni. Topa in damna bulpi ahi hi. Topa in ei i nuntakna hong kempa, hong damsakpa, hong hoihsakpa ahi hi cih pen phawk tawntungin ah ama tungah nungta ni.